Lhamong tah in um tan boi. Na insung mite napa, nanu, naji nachate. Bol, kabol thei chun boi, kabol lai ta. Nom tah in kichol in lang boi. Leiset a dam lai sin bol thei ma nei tapong kati kane. Bol. Na la ni khat veve ta kan suh thei nge nangma ka jet nau hung mai dei tan boi. Kan in na long long na boi. Tuni boi. Amasan tuni, alom gol ho in jong, kaloinu u, ajipa in eidalhah nau kalunghempi mama jing uvin, avel vel a kahung din sangin, lunghempi vetsahna in keihon jong kabol thei kham kham u. Kaloi ho jong mun chom cheh a mi gamdang a um jong kakithethang gam kei uvin. Tuni hin mi ni bou kahung thei lhon lhon in. Kaloinu hi nao abuipi jeh in ama hung dingdoh kithei poi. Hijongle kaloinu in kouna hi ken chance kan kilah pai pai ahin. Hiche hi thil thupi tah hi, hijongle kalunghempiu vetsahna in thilpeh neo khat kahin nei nom uvin. Kanu le kapa hung dingdoh hon lang hiche hi, nung sanpeh hon le chun phante. Mi tija jousai nahung kipah jeh uvin achung cheh uva Pathen minin kipa thu kahin sei e. Ipi hen lang jongle, tuni hi Pathen ni, Pathen ni ahi jeh in, thusei jong hi, thusei nasa jong hi ahahsa in, ipi hen lang jongle, thu chang khat chang ni kasei ma in, insung mite in tuni phat na kipa vetsahna ding ti ham, ahilouleh ipi ti ti ham, khat kipa thipse ti ding mai intin, hiche hi neo khat, mi khat mi ni chunga kabol nom uvin, hijeh chun hiche phat chu amasapen in kibol masa le kanom in, ajeh chu, ajole thu kisei sei hen lang hile, hung kisei lhung lou kha hen lang hile, thil ijakai neo khat kibol nom hon kibol man da ding ham ti lunggel kanei a chu, hiche kibol masa le kanom in. Amasapen tah in, tuni phat na program isem u, houbung te hi in, houbung te hi ka houbung u ahi jeh in, ichapau, inaopau, ahilou houbung member khat. Ni neiya damsung thusim ana neiya, thi ni tahsa le lhagao kikhen ni ana nei ta jongle, thi theilou lhagao asempa, alhagao tahsa khen tah jeh hin, ama ngailutna hetchingna lhansong hi, anu apa ajin jong athei topsah uva hiche lhansong ahin dohpeh u hi. Tuni nisim 25, lha 3, Pakai kum 2026. Tuni dan tah hin, alhachan a eitohsah pa, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tan ahi. Mipi ho ilah a, apute mai ahin pahsah in, katupa jeh in, van Pathen kathangvah nem ti jong hi, tuna hung ho, api apute jong kinepna hiding ahi. Deilai tah, itlai tah a, chapa ngaitah in ahin dalhah u kiti hi, koimacha dinga hi thoh baidou, Thil bai hilou ahi, hia chu. Sun khosot asah diu, jan khosot asah diu. Alupna, atouna, achalenna, akhoheina jouse hi anu apa dinga. Vailhun phat kanomna, vaikon phat kanomna, ama leng le kum kibahpi ho amu teng uva ahile. Lunghel jong aumin, lunglen jong aumin, idip ilai jouseu jong achah gam ding ginchat aumin. Hijongle insung mite ngailutna le akhohsahna ho kichehsel in imu tauvin, program hi ana tol phei kit hitiuvin. Tuhin special number khat na kou pai kit u hitin. Mary Vaiphei phat ana peu hitin, ama jong in le dong nei ahi jeh in. Aman va la in sahpi jou teng ule, abana houlim dingin. Upa. Thil phalou ho ka pan kong ponte, thilse jong eigonpi ponte. Ajeh chu aman eihumpi na, ka thulel ding jong gong ponte. Ka gentheina jong ka gelgel jing ding le, ama in eitui ta ahi. Keima ka sam ji ponge, eipui jing jing nai ka Pakai in. Gentheina jat chom chom in eihin mong ta jing jongle, ama in hamhingna a eipui jing nante achak ahi. Ka gentheina jong ka gelgel jing ding le, ama in eitui ta ahi. Keima ka sam ji ponge, eipui jing jing nai ka Pakai in. Insunga hahsatna te eihin tomkhum ji jongle, aban thahat chun eikai jing nai, kei lhasam thei ding kahi poi. Ka gentheina jong ka gelgel jing ding le, ama in eitui ta ahi. Keima ka sam ji ponge, eipui jing jing nai ka Pakai in. Ka gentheina jong ka gelgel jing ding le, ama in Papan phatah in peh le keini phat chai nei tante. Hi lang ho jong phat toh choi, ape nom um uva le, hi langa hung kigol peh dingin kahin tem e. Ain sa ta in kan gel ja dam khat jong chu. Hiche kana sim a chun kana jih ta in. Pathen in kei a dingin thil phalou gong ponte ti hi ka kinepna ahi in. Kum 15 ho ka hung pha a kona hin Pathen koma kana taona tam pen chu ka ji a dinga hin kana tao jing in. Pathen koma hin Pakai nangin itobang nei gonpi ham ti hi. Pathen koma kana taona khat ahi in, hitobang hi nei pen tin jong ka thum kha poi. Tunin khu hin. Meithai hinkho hung mang kate ti jong hi ka kigel kha poi. Hijongle ka hinkho jouse ka ji dinga Pathen koma kana tao jing ahi jeh in, Pathen in ka ji eilahpeh jongle, Pathen in kei a dinga thil phalou agon lou ding ahi ti hi ka kinepna ahi jeh in, Pathen ka thangvah in. Ka ji um hijongle, ka vangpha in, Pathen in eilungset, eingailu ding nu le pa eipeh in. Adeh deh in ka nu hin tuni chan gei hin khatvei jong ka mounu hi jong eiti kha poi, ka chanu eiti ahin. Hichan gei a eingailu nu ka nei jong hi ka vangpha in, chule ka pan jong eingailu in, naosen jong angailu hon in hichan chan a. Ka nu le pa ngailutna ka chan hon hi, keini nu cha dingin jong aman tam in, keini jong ka lungmong hon in, Pathen in maban a jong tua sang a hoi jo le pha jo a ka nu toh ka pa toh ka kingailutna thei ding uvin, ka insung a jong Pathen in phatthei eiboh hen lang. Mihem hi atamjo pi hi, mihem hi kingai a kicheng ahiuvin, kei toh ka u hi ka kichen hon a kingai kahi hon in, ka kichen masang hon a khatvei bouseh kimu a, ka nu le ka pa toh in a hung uva ka kimu bou chu ahin, ka kichen jou hon a hi hung kingailu kahi hon in, hinla phat sot a jong hinkho ka mang khom hon poi, ama hin eisun dan dan hi. Abang le nu le pa nei a jong einei ji ahin, ka sanga len jo hijongle eisong in, eikineppi in, tahsa le lhagao hin eikineppi in. Aloi agol ho koma jong hin, hitichun eina seipha jin, ken imacha ka bol thei pon hijongle, kei jong akham kham in ka u toh ka lupna chung hon hihen lang hijongle, ka u hi ka tilkhou thei sun in kana tilkhou jin, hitia chu taona kana man khom hon ji ahin. Ama jong adammo pumpum hijongle, alupna jal khun jing a jong achang a an neh jong anom poi, adammo lai in jong alupna jal khun a hin an aneh ji jongle eineh khompi in, chatsang a an kahon jongle lupna jal khun a pat a video call in bol ji ahi tia chu. Insunga ka um khom hon jongle. Video call ho hin call in, tia chu eihom tho hon jing ahin. Naosen toh jong, Atamjo hi amani kidon hon ahin. In koma dukan ham khat ka phah jongle, amun kilhung nailou le, thum vei li vei eikol man ahin. Chan geiya chu eihom tho ahin. Naosen jong hom tho in. Ka u nei dalha hon hi kei toh naosen a dingin jong ka thomau hon mama jingin. Hijongle Pathen in kagel hon sangin hoijo le phajo in eipui hon in, adih in kachennau khosung Simol jong hin meithai lah ding ahin, achapang pen kahung hi ding ahin, kachen khompiu khosung mi ho jouse jong hin eingailu thei mama jing uvin, lampi a kakitoh jongle koimacha hin eihou khel pouvin. Naosen toh eingailut nau, eitilkhou jing uvin. Hichan geiya eingailu ding khosung mi Pathen in eipeh jeh jong, ka khosung mi ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Chule khosung mi ti talou mun tina, hiche kathu ana hepachan. Adia YouTube channel khat jong kahin sem in, ka u het jing na dingin, hiche YouTube ana ve hon jong. Mun chom chom a bazar lah hijongle kapotdoh na mun chan a. Eingailut nau, eihomtho nau, tute ho hem ho a kona jong kaja jingin. Hiche ho jouse jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Tunia hin thu tamtah sei ding um jongle, kalunga jong imacha kageldoh thei pon, ijou kasei bangin, Pathen in kei a dingin thil phalou gong ponte ti hi kakinepna lenpen ahi jeh in, vahchoi la, thil phalou kapan gong ponte ti hi kei a dinga jong kakitilkhouna la khat ahi jeh in, kaloinu Thenkim hung hen lang, kaloinu toh hiche la hi hin sadoh hon ing katin, hiche kahin sah jou hon phat le, jou a chun kachapa apotdoh in pahcha peh pet a chun kahin sah jou hon phat le kachapa in pahcha hin pe in tin, hiche keiho pahcha in hung hitante.